Tervitus, olen Raido Puust ja selles videoseeries jätkame kütteventsüsteemide kirjeldamist ja venttorustike lisamist. Venttorustikud, nii nagu ka mis tahes muud torustikud Revit MEP tarkvaras, on süsteemi perekonnad ja seega nendes saab arvutada õhuvoolu hulkasid, rõhulange, kuniks süsteem ise on korrektselt defineeritud. Venttorustike on võimalik projekti lisada väga erinevat moodi, ehk siis nende visuaalne stiil on erinev. Ja seda siis sõltuvalt projekti staadiumist. No näiteks venttorustiku võib esitada ühe joonena kui kontseptsioon lahendust, aga venttorustiku võib esitada ka tema tegeliku läbimõõdu kaudu selleks, et erinevad süsteem omavahel oleks võimalik koordineerida. Ventilatsioonitorustike on kolme põhiliiki. On ristküliku, ristlõikega, on ümarristlõikega ja on ovaalsed. Lisaks sellele on aga Revit MEP tarkvaras võimalik teha niinimetatud kohahoidjaid. Kui ma vaatan homebaani peale, siis lisaks töövahendile takt, mille kaudu ma saan siis luua eelnimetatud ristlõikega venttorustike, on ka takt placeholder. Täpselt sama kehtib ka pipe töövahendi ja pipe placeholder kohta. Need niinimetatud kohahoidjad, placeholder, võimaldab disaineril luua kiirelt mis tahes torustike paigutust ja seda siis ühe joonena. Ehkki alguses võib see tunduda, et see on sama, mis ma kasutaksin visuaalse stiilina title level siis cause sätet, mis sisuliselt ka muudab minu 3D torud ühe joone peale, siis vahe tuleb selgelt esile just placeholder töövahendi juures, et need on alati ühe joonega. Ja seda siis, mis tahes säte on valitud konkreetsele vaatele, kas fine, medium või coarse. Lisaks sellele, kui me räägime töövahendist placeholder, siis seda töövahendit kasutades meil ei lisata torustike pöördepunktidesse vahedetaile, liitmike. Samas aga ka nende torustike juures me saame kasutada tavapäraseid disaini töövahendeid, no näiteks on võimalik meil dimensioneerida torustike. Kõiki neid torustike liike saab siduda mehaanika seadmetega. Lisaks sellele saab nendele defineerida väga erinevat liiki liitmike ja seda siis näiteks sõltuvalt sellest, millisesse süsteemi loodav venttorustik kuulub, no näiteks sissepuhkesüsteem, tagastussüsteem või hoopis äratõmbesüsteem. Muidugi mõista venttorustike defineerimisel, milliseid liigendeid kasutatakse, et need, mida alguses Reviti mallis on paika pantud, sa saad koheselt kasutama hakata, aga võib-olla sinu standard näeb ette väikeseid erisusi. Ja sellisel juhul need erisused tuleb ka projekti malli sisse viia selleks, et edaspidi oleks lihtsam lähtuvalt standarditest süsteeme luua. Selles videoseeres me räägime täpsemalt siis erinevatest plafoonidest ja kuidas neid saab paigutada mudelis. Lisaks vaatame, kuidas me saame neid placeholder, ehk siis kohahoidja, venttorustike konverteerida kolmemõõtmelisteks torustikeks. Me vaatame ka, kuidas on võimalik venttorustike siduda omavahel üheks terviksüsteemiks ja seejärel vaatame ka erinevaid redigeerimise võimalusi just liitmike juures. Järgnevalt vaatame nüüd mõningaid komponente, mis siis moodustavad või osalevad kütteventsüsteemi loomisel. Kõigepealt siis erinevad õhujaotorid, milleks võivad olla siis plafoonid või iseseisvad süsteemid ruumides. Neid plafoone on võimalik projekti sisse tuua siis perekondadena ja Revitis on päris suur andmebaas nendest erineva kuju ja disainiga. Oluline on rõhutada aga seda, et need plafoonid on eelnevalt defineeritud lähtuvalt sellest, kuidas nad võiksid siis ruumis paikneda. Ehk siis mõned plafoonid näiteks on vahelae küljes, samas mõned võivad olla liigendatud seina külge ja mõned võivad hoopis rippuda. Seega alati disainer peab otsustama, et millist liiki komponenti ta vajab ja kas see siis peab olema loodud nii, et ta on seotud mingisuguse põhiobjektiga, on selleks siis vahelagi või sein või mitte. Nüüd see kuubiku ruubik siin on üks väga lihtne arhitekti, no ütleme, et siis üks ruumobjekt, kus meil on seinad ja vahelae komponent. Tervikprojektis võib aga siis olla arhitekt meile partneriks, mis tõttu meie selle arhitektuurse mudeli lingime enda MEP-projekti. Ja sellisel juhul, kui ma vaatan MEP-projektis seda sama ruumi, siis siin ei ole mul enam tegemist nende üksikute komponentidega, vaid see link on tervik. Mis tõttu saabki oluliseks siin nüüd asjaolu, et kui ma soovin hakata lisama näiteks plafoone, e-terminal, siis erinevad liike plafoone saab paigutada erinevalt. Ma näen, et näiteks seda plafooni ei saa ma üldse mitte kuskile lisada, ehk siis ma ei saa seda siduda olemas
oleva arhitektuurse objektiga. Kui ma vaatan näiteks aga, milliseid plafoonitüüpe mul veel on hetkel projektis, siis ma näen, et mul on siin ka hostid nimeline plafoon. Kui ma nüüd valin seda tüüpi plafooni, siis ma näen, et seda plafooni on võimalik arhitektuurses mudelis paigutada siis mõnele, no ütleme siis tahule. Ja see nüüd on seotud just sellega, et see on selliselt defineeritud. Ma näen ka siin riba peal, et on place on face aktiivne. Nüüd teiselt poolt võib aga tõusta küsimus hoopis, et tegelikuses ka arhitekt on juba ette näinud, kus kohas siis võiksid need plafoonid asuda. Sellisel juhul me kasutame üldjuhul Collaborate paani peal copy monitor töövahendit, mis võimaldab meil siis järgida arhitekti poolt paigaldatud objekte, neid asendada näiteks meile sobivamaga ja need asendused siis juba osalevad meie kütteventsüsteemi loomises. Järgnevalt liigume nüüd mehaanika komponentide juurde. Need on ühed olulisemad objektid kütteventsüsteemide juures, kuna siia alla kuuluvad erinevad ventilatsiooniseadmed, konditsioneerid, aga ka näiteks soojuspumbad ja nendel süsteemidel on siis kindlad parameetrid, millest lähtuvalt me dimensioneerime oma süsteeme. Ka nende mehaanika komponentide juures, mida me saame siis lisada mechanical equipment töövahendiga, on oluline, kuidas see objekt lisatakse projekti, ehk siis kas ta on liigendatud seina külge, põranda külge või on siis nii-öelda vabalt seise. Kui ma liigun nüüd natukese alla poole siin projektis, siis ma näen erinevaid ventilatsiooniseadmeid, osad siis, mis on põrandale lisatud ja teised, mis siis toetuvad põrandale. Nendel ventilatsiooni agregaatidel või seadmetel on siis terve rida erinevaid parameetrid, mida me näeme properties aknas. Ja siin ei ole tõesti vahet, kas tegemist on nüüd spetsiifilise tootega või sarnase tootega, need parameetrid võivad olla siis tegelikud, ehk siis lähtuda konkreetsest tootest. Ja lõppkokkuvõttes on enne kõike oluline meile selle objekti välised mõõtmed, selleks, et ta siis ära mahuks mingisuguses ruumi ossa, kui see detailsuse aste ja vastavus tegelikusele. Ehk siis veel kord, välised mõõdud ja parameetrid on need, mis on kõige olulisemad sedalaadi komponentide juures. Ja võimalusel on edaspidi disaini arenedes see ka välja vahetada siis täpsustatud ventilatsiooni agregaadiga. Need ventilatsiooni agregaadid võivad olla tervikobjektid või siis koosneda alamkomponentidest, mis siis seal terviksüsteemi moodustavad. Mis puudutab nüüd jalgadel olevaid ventilatsiooni agregaate, siis need nii-öelda jalad võivad olla ka konstruktsiooni elementid, mis võivad olla loodud siis MEP-inseneri poolt ning mitte ilmtingimata siis konstruktsiooni inseneri poolt. Nüüd lisaks ventilatsiooni agregaatidele on siis veel ka kolmas oluline objekti tüüp, milleks on siis erinevad VAV-seadmed, mis on siia ülesse mulga paigutatud. Tegemist on siis lühendiga sõnadest Variable EM Volume ja seda laadi objekte paigutatakse siis vahelaest ülesse poole. Teisisõnu, nende objektide juures me kasutame offset väärtust, mis siis määratleb selle objekti kõrguse näiteks korruse tasapinnast. Nendel kõikidel mehaanikaobjektidel on siis erinevad liiki ühendused ja need ühendused võivad olla siis nii erinevate B-süsteemide tarvis kui ka elektriliste ühenduste tarvis. Teisisõnu, meie objekt võib siis esitada reaalset objekti, millel on integreeritud kõik ühenduslülid. Paneme tähele, et nende ühenduslülide juures on näha ka, mis liiki ühenduslüliga on tegemist, kui siis see vastav objekt valida. Kas tegemist on sisse või välja mineva süsteemiga või hoopis siis elektriühendusega. Järgnevalt vaatame põgusalt ka erinevaid ventilatsioonitorusid. Ma liigun siin projektis natuke teise serva ja olen siia lisanud siis erinevat liiki ventilatsioonitorusid. Kõigepealt need alumised kolm. Need on siis niinimetatud placeholder, ehk siis kohahoidjad ventilatsioonitorud ja neid esitatakse alati ühe joonega. Ja seda siis sõltumata sellest, milline on visuaalse stiili või detailsuse aste detail level. Ehk siis kui ma siin näiteks võtan koos sätte, siis ma näen, et minu 3D ventilatsioonitorusüsteemid muutuvad ka ühe joonega, kuid placeholder, ehk siis kohahoidjad, need jäävad alati esitatuna ühe joonega. Samas, need niinimetud kohahoidja ventilatsioonitorustikud omavad peaaegu samasid parameetreid, mis ka siis 3D esitus. Et kui ma vaatan näiteks parameetrid properties aknas, siis on olemas siin kõik võimalik info läbimõõdust kuni siis vooluhulgani välja. Ja kui ma vaatan näiteks 3D esitust ühe ventilatsioonitoru juppi juures, siis ma näen, et ka siin on need samad parameetrid, kuid lisaks siis on 3D torude juures ka alamgrupid insulation, lining ja justification. Neid sätteid siis ühe joonega torustike juures ei ole. Need ei ole just sellepärast, et neid ühe joonega torusüsteeme me vajame just kontseptsioon lahenduste välja joonistamisel. Lisaks ühe joonega vent torustikele on siis siia välja toodud veel erinevat liiki 3D ventilatsioonitorud erinevate ristlõiketega ja siis erinevate ühenduslülidega. Seda kõike on võimalik valida ventoru joonestamise käigus või ka siis muuta hiljem ära. Lisaks on siin ka näha veel ümarristlõikega
ja ovaalse ristlõikega. Tähelepanu tuleb juhtida ka veel sellele, et kolm viimast on siis erinevat värvi seetõttu, et nad kuuluvad erinevatesse süsteemidesse. Ma valin näiteks selle sinise venttoru, siis ma näen, et tegemist on sissepuhke süsteemiga, supply air. Seetõttu on ta vaikimisi sinist värvi. Ma valin aga järgmise roosa, siis see on return air, ehk siis tagastussüsteemi torustik. Ja kui ma valin selle rohelise, ma näen, et tegemist on väljatõmbesüsteemiga exhaust air. Sõltuvalt sellest, millisesse süsteemi kuulub üks torusüsteem, sõltuvalt sellest on võimalik siis muuta ka nende visuaalset esitust automaatselt. Ja need on paika pandud siis jällegi projekti mallis, mida me saame enesele sobivalt redigeerida. Nii et üldjuhul me alustame siis venttorustike paigutamist läbi selle ühe joonega töövahendi, kohahoidja, ja hiljem on võimalik see niimoodi kohahoidja siis konverteerida 3D esituseks. Valin lihtsalt ühe osa sellest ja seejärel riba peal ütlen convert placeholder, mis järel redigeeritakse see 3D esituseks. Võtan korra undo, liigun veel kord selle torujupi peale, vajutan tab klahvi, valin terve süsteemi ja ütlen convert placeholder, mis järel siis konverteeritakse ühe joonega torustik nüüd 3D esituseks. Mõistagi hiljem on mul võimalik seda muuta, näiteks mitte ümarristlõige, aga klikin change type ja seejärel valin näiteks hoopis rectangular. Et väga lihtsalt on võimalik olemasolevat süsteemi muuta. Lisaks sellele on võimalik siis ka selle kuuluvust muuta. Eks siis tegemist ei ole näiteks mitte supply air, aga võib-olla hoopis siis tagastus, return air. Ja automaatselt muutub jällegi ka värvitoon. Muidugi mõista niipea, kui me joonistame mingi torusüsteemi, kuvatakse see koheselt ka süsteemi brauseris. Ja süsteemi brauser esitab siis lähtuvalt jällegi süsteemi alamliigist ka alamsektsioonid. Return air, supply air ja exhaust air. Siin all on siis ainult üks süsteem, et ma saan siit ka kiirelt siis klikkida ja näha, kus minu süsteemid paiknevad. Nüüd juhul, kui aga on vaja oma vahel ühendada, ehk siis siin on lihtne näide, mul on üks plafoon ja jupp siis venttoru. Ma soovin nüüd plafooni venttoruga ühendada, ma valin plafooni, seal riba peal ütlen connect into ja seal valin lihtsalt venttorustiku. Ja Revit Map püüab leida siis parima võimaliku tee plafoonist torujupini. Eestigi on mul võimalik seda hiljem redigeerida. Nüüd samas, kui aga need minu poolt tehtud objektid kuuluvad erinevatesse süsteemidesse, näiteks see plafoon on supply air ja toru on ise return air. Ja kui ma nüüd hakkan seda plafooni siis liigendama torusüsteemiga, ma näen, et süsteemi brauser näitab unassigned, ehk siis see konkreetne plafoon ei ole ühtegi süsteemi veel kuuluvaks tehtud. Aga niipea, kui ma võtan connect into ja valin nüüd jällegi vent toru, juhul kui need nüüd kuuluvad erinevatesse süsteemidesse, siis Revit hoiatab mind vastava teatega all paremas nurgas, aga ta ühendab need ära ja muudab ära ka siis süsteemi. Ja ma näen kohe ka seda, et nüüd see plafoon enam ei ole unassigned grupis, vaid ta kuulub nüüd juba mingisse olemasolevasse süsteemi. Saan vaadata siis, milliseid ja kui palju plafoone mingi torusüsteem enda all hoiab. Nüüd see, kuidas venttorud omavahel ühendatakse, milliseid liikmike kasutatakse, siis seda osa nimetatakse venttoru tüüpideks. Ehkki sul on võimalik juba lisatud liitmike ka muuta, on siiski lihtsam see variant, et me paneme vaikimisi sätted paika, milliseid liitmike kasutatakse nii, et Revit teeb selle töö meie eest terve süsteemile. Kui me loome uusi tüüpe, siis tuleks nad ka kirjeldada vastavalt näiteks materjali järgi või tüübi järgi. Kui sa soovid uusi tüüpe luua või olemasolevaid redigeerida, siis projekti brauseris sektsioonis Families, Tacts, võtame näiteks Rectangular Tact, seejärel olemasoleva peal teen parema klõpsu ütlen Duplicate, saan muuta ära nime, Rename ja redigeerida tüübi parameetreid, Type Properties. Siin siis kuvatakse mulle nüüd nimekiri erinevatest liigendityüpidest, mida siis konkreetne venttorusüsteem peab hakkama kasutama. Ja sellised asjad on mõistlik jällegi eelnevalt paika panna vastavalt standarditele. Tähelepanu tuleb muidugi juhtida ka sellele, et siin need liitmikud on kõik omaette perekonnad ja need peavad eksisteerima siis ka meie projektis selleks, et me saaksime neid kasutada. Nii et kui siin hüpikmenüüs ei ole mulle sobivat näiteks hetkel valida, siis ma pean eelnevalt selle projekti laadima või siis õigem oleks öelda projekti malli laadima. Sest veel kord, sellised muudatused ma teen projekti mallis, et hiljem uute projektide juures oleks jällegi mul juba see eelnev töö tehtud. Hetkel lähen kantseliga välja. Kindlasti tuleb märkuse korras öelda ka seda, et juhul kui meil on näiteks olemas AutoCAD-i 2D joonised, kus siis on esmane disain juba tehtud, siis me saame enda Reviti projekti need 2D joonised linkida, ikka insert paani pealt ja link käed ja seejärel seal olevat graafikat võtta aluseks, et alustada näiteks Revitis töövahenditega tact placeholder olemasolevate joonte järgimist. Nii et kui meil on eelnev info olemas, siis tuleks seda ka kasutada. Järgnevalt vaatame, kuidas me saame Revitis kasutada töövahendeid, mis liidavad siis meie mehaanika
Objektid, muuhulgas siis plafoonid ja näiteks VAV-süsteemi üheks terviksüsteemiks. Kindlasti tuleb siin eelnevalt jällegi märkida, et automaatseid Revit töövahendeid kasutama asudes tuleks kontrollida MEP settings ja mechanical settings seadeid, milliseid venttoru süsteeme kasutatakse peatorustike rajamiseks ja alamsüsteemide rajamiseks branch. Ja kindlasti pane tähele ka seda, et sõltuvalt süsteemist on need seaded võimalik siis panna paika erinevalt. Kui siin on venttoru, siis alumises osas on meil torustike seaded, pipe settings, jällegi main ja branch. Kui need on üle kontrollitud ja paika pantud, siis ma lähen näiteks pealt vaatesse, valin siin mõne tühjama nurgakese, et kõigepealt lihtsaid võtteid demonstreerida ja hakkan paigutama siis kõigepealt üksikuid plafoone ja siis ka VAV-seadme, mida me tegelikuses vaatasime ka eelnevas videoseerias juba, aga teeme selle veel kord läbi. Valin home paani pealt e-terminal, valin mitte place on face, aga place on workplane ja lisan näiteks neid neli tükki. Seejärel lõpetan käsu ja lisan siia ka VAV-seadme, mechanical equipment, lisan näiteks selle sellises asukohta. Nüüd kindlasti, kuna ma teen selle siia tühja projekti osasse, ehk siis ma ei seo neid praegusel hetkel ju mitte ühegi vahela elementiga ja nii edasi, siis nendel elementil peab olema ikkagi mingi kõrgus. Hetkel on nad mul kõik null tasapinnas, ma näen seda ka offset väärtusena null. Valin need neli objekti, panen näiteks need 2,5 meetri kõrgusele. Samas kui selle VAV-seadme, ma panen näiteks 3000 peale. Nii et esimese asjana me peame alati valima õiget tüüpi objektid ja lähtuma ka sellest, et millise paigutusega need on. Et veel kord, näiteks plafoonid võivad olla rippuvad, võivad olla seotud lae tasapinnaga, võibolla hoopis on seinale kinnitatud, nii et see tuleb ennem eelnevalt ära otsustada. Ja kindlasti tuleb veel kord märkuse korras lisada, et need objektid võivad olla juba defineeritud ka arhitekti poolt. Sellisel juhul me kasutame copy monitor käsku, et järgida neid ka MEP projektis. Nüüd seejärel me paneme veel mõned lisaparameetrid nendele plafoonidele, et kuna antud juhul me ei ole kasutanud soojuskoormuse arvutamise moodulit, siis lisame need väärtused plafoonidele siin käsitsi. Valin need neli tükki, kontrollin, mis on siis voluhulga väärtus, flow, see on hetkel 235 liitrit sekundis, aga paneme näiteks 200. Ehk siis kõikide plafoonide juures on voluhulga väärtus 200 liitrit sekundis. Nüüd järgmine etap on lisada kõik need viimati tehtud objektid ühte süsteemi. Selleks ma valin jällegi ühe plafooni, seejärel klikin nupul takt, märgin ära, millisesse süsteemi see plafoon kuuluma hakkab, supply here, võin anda sellele siis erineva süsteemi nimetuse ja seejärel OK. Nüüd kuna üks plafoon on lisatud süsteemi, ma redigeerin seda, edit system ja kontrollides, et add to system on sisse lülitatud, valin ka teised plafooni. Seejärel klikin nupul Select Equipment ja valin siis VAV-süsteemi ja nüüd Finish Editing System. Nüüd siis kuuluvad need viis objekti kõik ühe süsteemi alla. Ma näen ka seda ka süsteemi browseris, Supply E. Ja kui hiirega liikuda süsteemi browseris vastavale reale, siis piiritatakse ühte süsteemi kuuluvad elementid. Nüüd, kus mul on plafoonid ja VAV-süsteem siis ühte terviklikku süsteemi lisatud, ma liigun hiirega ühe süsteemi objekti peale, ei klikki sellel, aga vajutan Tab klahvi. Seejärel valitakse kõik selle süsteemi objektid, nüüd teen hiirega vasaku kliki ja seejärel on mul võimalik Revitis nüüd paigutada väga erinevat moodi need torud. Üks võimalus on siis kasutada automaatseid töövahendeid, nii et Revit paigutab ise torud ja ühendab ära siis ühte süsteemi kuuluvad objektid. Ja hetkel kasutamegi siis töövahendit Generate Placeholder, mis lisab ühe joonega venttoru süsteemid. Generate Placeholder ja seejärel ma saan hakata vaatama erinevaid lahendusskeeme, mida Revit mulle välja pakub. Options bar peal saan valida järgmise lahenduse ja jälle järgmise lahenduse, kuniks leian siis kõige ligi lähedasena, mis mulle võiks sobida. Mõistagi hiljem saan ma redigeerida, nii et seetõttu valin just hetkel sobivaima variandi. Lisaks sellel on mul ka solution type. Siin on võimalik siis muuta ära, mis moodi omakorda need lahendused välja pakutakse. Network, perimeter, intersections. Lisaks on ka siin nupp settings, kus ma saan kontrollida peatorustike ja lisatorustike kõrgusmärke, offset väärtuseid, hetkel neid ei muuda. Ja saan redigeerida ka olemasolevaid toru lõike, klikkides nupul edit layout. See võimaldab mul siis Reviti välja pakutud skeemist koheselt redigeerida mingi toru paigutust. Klikin uuesti Solutions peal. Ja olles selle skeemiga rahul, ma klikin Finish Layout. Võin vaadata nüüd seda ka 3D esitusena, mis moodi siis Revit vastavad toru elementid lisas. Ja mõistagi on mul võimalik hiljem kõike redigeerida. Nüüd lisaks sellele automaatsele torude lisamisel on võimalik ka käsitsi need torud lisada. No näiteks võibolla on vaja meil vältida mingid konstruktsiooni osasid, põhjused võib olla erinevaid. Selleks ma võtan lihtsalt ja valin ühe seadme. Nendel seadmel on siis ühendus
lülid ja saan klikkida siis vastava lüli peal selleks, et hakata välja joonistama venttoru. Klik, seejärel võibolla liigun alla poole, jälle klik ja nüüd ühendan selle siis plafooniga. Mul on võimalik toru paigutada ka nii, et ma teen vertikaalseid üles-alla liikumisi, vaatan seda näiteks isomeetrias ja alustan jällegi venttoru joonistamist. Siis ühel hetkel ma võibolla soovin anda teissugust kõrgusmärki, lisan mingi jupi ära. Siis Options Bar näitab mulle offset väärtust, panen näiteks nüüd 2000 ja seejärel jätkan toru paigutamist. Ühel hetkel võin siis liikuda otse hiirega teise ühendatava objekti peale, mis järel Revit püüab leida siis mulle parima võimaliku tee, aga saan jällegi seda siis korrigeerida. Nii et siin kohal sai näidatud põgusalt erinevaid viise, kuidas saab torustike Revitis paigutada. Lisaks torusüsteemide väljajoonestamise töövahenditele on võimalik kasutada ka terve rida teisi töövahendeid selleks, et parandada disaini paigutust. Näiteks on võimalik kasutada Justify töövahendit selleks, et parandada joondumist. Lisaks sellel on võimalik ka olemasolevat süsteemi kiirelt ümber defineerida, ehk siis nelinurkse ristlõikega torusüsteemi defineerida kui ümarristlõikega. Seda on lihtsam näidata, kui vaatame seda mudelit 3D-s. Valin torusüsteemi, mida soovin ümber defineerida. Kontrollin kindlasti, et ei oleks siis ka plafoone ega teisi mehaanika objekte valitud. Shiftiga ja hiire vasaku klikiga saan siis mõne elementi välja jätta. Ja seejärel riba peal on Change Type nupp, mis seejärel saan valida ka Properties aknas näiteks, et soovin ümarristlõikega torusüsteemi. Ning Revit hoolitseb selle eest, et vastavad üleminekud lisatakse automaatselt. Sama lihtsalt on võimalik ümber defineerida ka kasutatavaid liitmike, aga veel kord üldjuhul meil on need eelnevalt defineeritud. Lisaks sellele, kui peaks olema vajadus näiteks kuskil defineerida jagunemist, siis selleks ei pea olemasolevat liigendit liitmiku kustutama, vaid võib valida siis soovitud liitmiku ja seejärel on siin plussmärgid. Klikkides plussmärgil automaatselt Revit vahetab selle liitmiku välja ja saan siis sealt jätkata juba uue hargnemise lisamisega. Ühe viimase asjana, mida me siin Ventoru süsteemide videoseeres vaatame, on Ventorude dimensioneerimine. Selleks, et me saaksime kasutada dimensioneerimise töövahendeid, peavad mõistagi esmalt torusüsteemid moodustama ühe terviku, ehk siis kuuluma ühte süsteemi. Ja kindlasti sellel süsteemil peaks olema ka nimetus. Nii et soovitav on eelnevalt see süsteemi nimetus muuta ära, et mitte kasutada siis neid vaikimisi nimetusi 1, 2, 3 ja n plus 1. Töövahend, mis võimaldab meil venttorusid dimensioneerida, kannab nimetust Tucked Pipe Sizing. Ja selle töövahendi me leiame siis riba pealt, olles valinud näiteks ühe mingisse süsteemi kuuluva venttoru. See töövahend aktiveeritakse siis, kui meie poolt valitud toru kuulub mingisse torusüsteemi, ehk siis seda on võimalik dimensioneerida. Ja seda lähtuvalt ka siis voolu suunast. Dimensioneerimise juures tuleks kindlasti arvestada sellega, et mida suuremad süsteemid, seda rohkem kulub ka arvutusaega. Seega dimensioneerida võiksime osade kaupa. Ja see osadeks jagamine võib siis põhineda tsoonide lõikes, aga ka korruste lõikes ja omakorda siis ka sõltuvalt näiteks süsteemist või siis ühendatavast VAM seadmest. Dimensioneerimise juures me saame kasutada väga erinevaid meetodeid ja need on siis valitavad siit Sizing Method küpikmenüüst. Nendeks on siis Friction, Velocity, Equal Friction ja Static Regain. Kahte esimest, Friction ja Velocity, saame kasutada üksteisest sõltumatult ja seda kuniks siis on valitud siin alamsäte Only. Samas neid on võimalik kasutada ka ühes koos, kui me kasutame siis sätted AND või O. Need seaded võimaldavad meil panna paika, et millistele parameetritele peavad vastama kiirus ja ka hõõre. Juhul kui valime O sätte, siis Revit kasutab nendest dimensioneerimise meetoditest sellist, mis on vähem piirav. Nüüd dimensioneerimise meetod Equal Friction ning Static Regain, need kasutavad ASRAE venttorude liitmike andmebaasi. Mis puudutab õhuparameetreid, siis need paneme paika Mechanical Settings dialoogis. Ma lähen korraks siit dialoogist välja ja Manage Baan, Map Settings, Mechanical Settings, siis Tact Settings all. Ma näen, mis on õhuparameetrid, E-Tensity ja E-Viscosity, ehk siis tihedus ja viskoosus. Lisaks sellele meenutusena on siin ka määratud võimalikud toru läbimõõdud, mida Revit dimensioneerimisel saab kasutada. Ja dimensioneerimisel on siis oluline just Used in Sizing ja siin siis ka linnukestega tähistatud variandid. Lisaks dimensioneerimise meetodile ma saan anda veel lisapiiranguid, constraints. Kui vaadata hüpikmenüüd, siis on kolm erinevat võimalust. Calculated size only, match connector size ja larger of connector and calculated. Sõltuvalt nüüd disaini staadiumist või ka sinu kui disaineri rollist, näiteks kas sa oled konsultant või peaprojekteerija, siis sa võid valida näiteks calculated size only, sest disain on alles algusjärgus ja kasutatavad mehaanika objekti
LEDid, välimusseaded on üldisemad. Siin all olevad lisaseaded võimaldavad siis kasutada koordineerimise seadeid teiste mudeli komponentidega. Ja seda siis juhul, kui meil on tegemist piiratud ruumiga. Näiteks, kui vahelae peale jäävas osas on meil ruumi näiteks 0.5 meetrit, siis ma võin kasutada piiranguna restrict height, see on siis väärtus antud juhul millimeetrites, näiteks 450 või 400 millimeetrit, selleks, et see süsteem sinna ka ära mahuks. Nüüd samas, kui disain edeneb, siis ühel hetkel sa võid soovida valida match connector size või siis larger of connector and calculated. Nende seadete juures püütakse hoida valitud läbimõõtude klasse miinimumina, ehk siis ei kasutata näiteks kõik võimalike läbimõõtusid, vaid ainult mõnda üksikud klassi ja seega võib osutuda seega odavamaks lahenduseks. Ja sellest lähtuvalt on meil võimalik siis jällegi panna piirangud peale venttoru mõõtudele. Lähen sellest dialogist välja. Nüüd olemas olevate torude juures, ehk siis 3D torude juures, on meil võimalik lisada ka isolatsioone. Olles valinud näiteks ühe toru või ka siis terve süsteemi, on võimalik kasutada add insulation. Lisaks sellel on võimalik lisada ka add line, mis siis on torust sisse poole ja add insulation on torust välja poole. Kindlasti on oluline rõhutada, et dimensioneerimine töötab vaid siis, kui meil on terviklik süsteem. Ehk siis meil ei ole puudolevaid lülisid, nii et kui me kasutame näiteks ühe joonega esitust, siis peavad need viima tõesti ka kuni plafoonideni välja. Ja lisaks peab olema siis ka lisatud objektidele vooluhulgad, sest neid väärtuseid kasutatakse nüüd toru läbimõõtude valikul. Selle osa lõpetusena me vaatame taas jällegi ühte lihtsamat näidet, mis siis põhineb olemas oleval projekti. Ma avan selle lähteprojekti, valin üks meh vaate ja nagu me näeme siin, meil on hetkel olemas siis plafoonid ja vab süsteem, ehk siis eelmises videoseerias me jäime sisuliselt pooleli oma näitega selles punktis. Need plafoonid ei ole seotud laelementiga ja seetõttu on neil offset väärtus. Ja sama siis ka vab süsteemi osas. Sellel on offset väärtus. Need objektid on ühte terviklikku süsteemi juba lisatud. See tähendab seda, et ma võin hiirega liikuda nüüd ühe süsteemi kuuluva objekti peale, seejärel tab klahvi, et valida terve süsteem. Nüüd kasutan töövahendit generate placeholder, et lisada ühe joonega vent torude paigutus. Torude kõrgusmärkide seadistamiseks klikin nupul settings ja kontrollin venttoru tüüpi nii peatoru osas kui ka harutoru osas ning lisaks ka kõrgusmärki. See jääb hetkel siis paikeväärtustele. Klikin OK, kontrollin, et lahendusskeem solution type oleks network ja lahend oleks siis esimene kuuest. Seejärel klikin nupul finish layout. Ma näen, et sinise joonega on tähistatud peatorude jaotus ning lisaks siis ka painduvad torud. Juhul kui see painduv toru lisatakse ka ühe joonena, siis see tähendab seda, et meil on probleem ühendustes ja see tuleb siis parandada. Võin vaadata seda ka 3D esitusena, milline hetke skeem välja näeb. Ühe joonega venttoru süsteem on üsna ideaalne lahendus eeldisaini tegemiseks. Alles seejärel, kui on otsustatud, et selline lahendus läheb ka käiku lõppprojekti, on mõistlik need ühe joonega torud asendada 3D torudega. Selleks on valida toru elementi ja öelda convert placeholder. Täpselt samaga ülejäänutega. Mõistagi ma võin need valida ka korraga. Nüüd vaatame korraga seda toru süsteemi lõike vaates. Lõike joon on eelnevalt paika pantud, klikin section ühe peal. Ja ma näen, et mul on siin probleem konstruktsiooniga, ehk siis see vent toru sõidab konstruktsiooni sisse, täpsemalt siis talasse. Et seda parandada, ma võin kasutada split töövahendit, et siit kõigepealt üks tükk välja lõigata ja seejärel sellest nii-öelda takistusest oma toruga mööda minna. Valin vent toru, seejärel töövahend split element ja joonistan lõike jooned, klikin modify peal ja võtan selle vahetüki siit välja delete klahviga. Ja nüüd saan lisada siia siis uue toru, valin ühe olemasolevast, teen parema kliki, võtan throw duct ja seejärel lähen takistusest mööda ja ühendan teise toru jupiga. Mul on võimalik hiljem ka veel korrigeerida, selleks et disaini täpsustada. Ja vaatan taas jällegi 3D vaates. Kui nüüd võtta see videoseeria kokku, siis selle videoseeria märksõnadeks olid kindlasti siis elementid ja nende seotavus või mitte seotavus. Ehk siis kas nad on seotud näiteks lae tasapinnaga või mitte. Vastavalt sellele me siis kasutame näiteks kõrgusmärgi seadeid offset väärtusena. Kindlasti meil peavad eksisteerima siis vastava tüübilised objektid perekondadena, et me neid saaksime kasutada. Ja omakorda see kasutus sõltub ka, kuidas me arhitekti mudelit oma MEP mudelisse sisse toome. Torustike loomisel on väga erinevaid meetodeid, lisaks siis Reviti poolt pakutavale automaatsele torude paigutamisele on meil alati võimalik ka käsitsi neid paigutada ning ära ei tohiks unustada ka seda, et kui me oleme valinud näiteks automaatse tee, siis me saame hiljem käsitsi korrigeerida, nagu selles näites tegime, et näiteks mingist takistusest mööda minna. Igal juhul selline kombineeritud torude joonestamine on üldjuhul kiirem kui see, et me neid käsitsi hakkame lisama ja ühe kaupa.
kuid mõnedel juhtudel on see ainuvõimalik viis. Meil on alati võimalik lisada venttorude läbimõõtusid ning ka ümber defineerida erinevaid liitmike. Mis on aga olulisem, me peaksime kindlasti kasutama siis eeldefineeritud venttorude süsteeme ehk nende definitsioone selleks, et hilisem torude lisamine oleks just selline, mida meie standard ette näeks, et me kulutaksime lihtsalt vähem aega jällegi disaini ümber defineerimisele. Ning ära ei tohiks unustada ka seda, et erinevaid liitmike saab ümber defineerida, lisades neile siis ühenduspunkte, näiteks tuleviku seisukohast. Selleks me ei pea olemasolevat ära kustutama, vaid võime kasutada siis vastavalt pluss- ja miinusmärke, et neid ühenduslülisid juurde tekitada. Sellega ma lõpetan käesoleva videoseeria, kus me vaatasime mehaanika komponente ja venttorude süsteeme. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni järgmises videoseerias.